preparar este Mug Cake Express necesitarás un plátano maduro, un huevo, 2 cucharaditas de cacao puro en polvo y 1 o 2 onzas de chocolate negro. Bate bien el huevo, parte el plátano en 2 y ahora vamos a machacarlo con el tenedor y lo integramos con el huevo. Y añadiremos el cacao, removemos el chocolate, pasa la mezcla a una taza apta para microondas y pon las 2 onzas dentro y al micro 3 minutos. Y hay que licuar, 3 minutos después lo tenemos listo. ¡Bum! Mira qué maravilla, le hemos añadido por encima la mermelada de fresa saludable de Instacookers. Te dejo el enlace aquí arriba. Unas nueces, un poquito de coco y a disfrutar. Si te interesa tener las recetas gratis en PDF, abajo te dejo el enlace en la descripción. Podrás imprimirlas o guardarlas para cuando las necesites. Y muchas gracias por acompañarme durante este ratito. Si te ha gustado, dale al me gusta y suscríbete al canal.